18th Annual Day and Christmas Celebration 2024. I'm confident that this day is going to be the most august and memorable day of your life. Today, we come together to celebrate the achievement of our school. I would like to invite my co-host, Miss Catherine Amy Basel, on the stage to lead us on Lord's Prayer. Close your eyes and join your hands. Our Father in heaven, help us to honor your name. Come and set up your kingdom so that everyone on earth will obey you. Now we are heading for our national anthem, and I cordially request you to stand in your respective places. Thank you so much. Let's begin our program by welcoming our students and parents. Let's have a hand of your appreciation for welcoming our students on the field to present their melodious welcome song. Thank you so much. Hearty welcome to you, our dear parents. We are ever grateful to you for you have come our way. This is our joy to welcome you today. This is our love to make you here today. This is our joy to welcome you today. This is our love to make you. Good morning, good morning. How are you today? Good morning, I'm happy last day. Straight up, straight down, spin ahead and turn around. Move your shoulder, up and down, straight around and turn around. Good morning, how are you today? Good morning, I'm happy last day. If you're happy and you know it's time to fit. If you're happy and you know it's time to fit. If you're happy and you know it and you really want to show. If you're happy and you know it's time to fit. If you're happy and you know it's out today. If you're happy and you know it's out today. If you're happy and you know it and you really want to show. If you're happy and you know it's out today. Thank you so much for this magnificent, wonderful performance. I request our audience to kindly clap your hands for this wonderful performance by our kids. To forward the program, I would like to call Riddhi on the stage. Thank you so much. Such a rhythmic performance by our student. It was really wonderful. Hear me with a great confidence. I want to welcome someone who lead us with a great confidence, someone who guide us with a great confidence and lead us in school. Our head girl, Miss Prakriti Pradhan. Let's welcome her with a huge round of applause on the stage to say a few words. Good afternoon, respected chairman, honorable chief guest, reputed principal, lovely guardians, our admirable teachers, and dear students. My name is Prakriti Pradhan, the head girl of Sophia Residential English School. It is truly an honor and privilege to stand before you today as the head girl of one of the most reputed schools in Nepalganj. Our school is not just a place for academic learning. It's a community where we learn kindness and respect as moral education. It's not just a building with classrooms and corridors. It's a place where our dreams take flight, where every individual is given the tools to succeed. Here, we learn the importance of discipline, hard work, teamwork, from academics to sport, from creative arts to leadership opportunities.
our school has given us the platform to discover who we truly are. As today, it's a really special day, so I, as the head girl, welcome you all to the annual day celebration of Sophia Residential English School. This is a day of festivity to celebrate achievements and the spirit that makes our school so special. Annual Day is not just an event, it's a reflection of the hard work, dedication, and creativity that the students and teachers have put together throughout this year. It's a platform where we showcase our abilities beyond academics, our talents in arts, music, dance, sports, and leadership. Wow, that was such a great speech by our head girl. Can we please give her a huge round of applause? Now, this stage will be filled with mesmerizing number of our stars. Our students or beginners will perform on a song, Tali Bajao. Let's appreciate them with our applauses, please. ताली बजाओ गीत सुनेर ताली बजाओ कम्मर हलाओ गीत सुनेर कम्मर हलाओ कम्मर हलाओ गीत सुनेर कम्मर हलाओ Today begins a special day where we create memories. Our student of grade 3 will bring those vibes on the stage. Please give them a huge round of applause. चोरी से छुप छुप के मैंने चोरी से छुप छुप के तिनका चुन के सपना एक बनाया डोरी से बुन बुन के मैंने डोरी से बुन बुन के टुकड़ा टुकड़ा सी के सपना एक बनाया टुकड़ा टुकड़ा सी के सपना एक बनाया सपने रे सपने मेरे सच हो जाना रे हो जाना रे हो जाना रे सपने रे सपने मेरे सच हो जाना रे हो जाना रे हो जाना रे मलाई आँखामा राख्नु बिजाउँदिन मलाई मनमा राख्नु बिजाउँदिन मलाई आँखामा राख्नु बिजाउँदिन मलाई मनमा राख्नु बिजाउँदिन मलाई काली भन मायाले मलाई सानी भन मायाले मलाई पुची भन मायाले मलाई छुच्ची भन मायाले Wow, what a wonderful performance. Please clap for them. Next, we have an even special performance for you, don't we? Exactly, Catherine. Now we have an even better performance by grade UKG as these little stars are about to mesmerize you all with their dazzling move. Welcoming grade UKG to come on the stage. Please clap your hands for them. With a huge round of applause. Thank you. We gather here to tell you on this very special day we're all so very happy to wish and to you say we gather here to tell you on this very special day we're all so very happy to wish and to you say welcome one and all of you to celebrate this wonderful day we hope to entertain you make you happy come what may आकाशको ठुलो चरो हवाई जहाज
सवेरे सवेरे यारों से मिलने घर से दूर चले हम, रोके से ना रुके हम, मर्जी से चले हम, बादल सा गरजे हम, सावन सा बरसे हम, सूरज सा चमके हम, स्कूल चले हम, स्कूल चले हम। दरवाजे से दुनिया के राज खुलते हैं, कोई आगे चलता है हम पीछे चलते हैं, दीवारों पे किस्मत अपनी लिखी जाती है, इससे हमको जीने की वजह मिलती जाती है, रोके से न रुके हम, मर्जी से चले हम, बादल सा गरजे हम, सावन सा बरसे हम, सूरज सा चमके हम, स्कूल चले हम, स्कूल चले हम। Wow, such a beautiful performance by our adorable kids of Great Nursery. I kindly request the guardians, August Gathering, to give a huge round of applause to your kids. So with this, please show your appreciation with a huge round of applause. Let's welcome our today's young poet on the stage. Good afternoon, respected chief guest, chairperson, principal, dear friends and our parents. Today we are here to recite a beautiful poem. The title of our poem is My Beautiful Mommy. As the poem describes the great love of mother, but we can't forget our father's love too. The role of both father and mother is equal in a child's life. So thank you so much to our parents for your love, care and support. Thank you. Let's welcome grade 1 on the stage for their dance on the Hami Parcho, Hami Lexo. Let's give them huge round of applause. हामी पढ्छौँ हामी लेख्छौँ हामी अघि बढ्छौँ ठुलो भई भोलि हामी देशलाई सिँगार्छौँ हामी पढ्छौँ हामी लेख्छौँ हामी अघि बढ्छौँ ठुलो भई भोलि हामी देशलाई सिँगार्छौँ
Good afternoon, everyone. We are students of grade 2. Heartily welcome to Sophia Residential English School. We are very happy that you all came here. Now, we are going to show a dance performance. Hope you like it. Thank you. Appreciate your hard labor because it is clearly shown in your performance. Thank you so much, our teeny tiny dolls, for a lovely performance. After having such a captivating performance, let's welcome all the students of Sophia Residential English School and let the magic unfold. Parents, let's have your hands of appreciation, the students, and clapping together, welcoming them with their group dance, also known as colorful dance. Now we are going to welcome all the students of Sophia School to come up on the stage and to show your magnificent performance. जोरदार तालीका साथ यहाँलाई हामी बच्चाहरूलाई स्वागत गर्नको लागि आह्वान गर्न चाहन्छौँ। अति नै रमाइलो दृश्य, रमाइलो दिन, रमाइलो मौसम, रमाइला बच्चाहरू।
one who made the sun shine. He's the one who made the moon in the sky. He's the one who holds the stars one by one. He's the one who made the birds sing. He's the one who made the dreams so high. He's the one who makes me smile. Never did Jesus, you're my superhero. You're my star, my Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Yeah, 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 yeah. Better than Superman. Yeah, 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 yeah. Better than Spider-Man. Melody in my heart, hey, melody in my heart. To the King of Kings. Comes up, plays a part, bend the knees, bend the head, turn around, thumbs up. 1, 2, 3, go! Hey! Wheels on the bus go round and round, on to the town. The wipers on the bus go swing, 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 swing. The wipers on the bus go swing, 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 on to the town. मलाई माया गर्ने, हे मसँग सधैँ खेल्ने. मलाई माया गर्ने, मसँग सधैँ खेल्ने. Dear audience, can we give them a huge round of applause? As our student of Sophia School, they have given a wonderful, wonderful performance over here. While they were showing their magnificent performance again and again, dear audience, I was thinking of those beautiful flowers from the garden which are enhancing the nature. Our precious, beautiful kids were looking exactly like those beautiful flowers from the garden. Thank you so much, dear children of Sophia School, for showing such a mesmerizing performance. I can feel the passion as you all dance. Our students are full of excitement to bring on their next performance, but before that, I am profusely elated and honored to take an opportunity to request our Honorable Chief Guest, Mr. Gorak Bahadur Thapa, to give his valuable inputs of inspiration to the children, family of Sophia School and the entire August gathering. सोफिया रेसिडेन्सियल स्कुलमा मैले बेला बेलामा अवलोकन गर्दा भ्रमण गर्दा कक्षा कोठाहरूमा बच्चाहरूसँग सरहरूसँग हेर्दा उहाँहरूको हरेक क्रियाकलाप हेर्दा त्यो किसिमको वातावरण विद्यालयले दिएको पाएको छु। त्यसैले अवश्य पनि यस विद्यालयमा पढिरहेका बच्चाहरूले हाम्रो समाजमा केही गर्नेछन् भन्ने विश्वास लिएको छु। Thank you so much, sir, for your wonderful words. Without any further ado, now I would like to welcome the students of grade 5 with their feet on the beat. Let's clap for them, everyone, for flower dance. Good afternoon, everyone. Flowers are the most beautiful gifts given to us by nature. Different colors and beautiful fragrance of it is what which makes flowers desirable to human beings. The beautiful fragrance that gives a sense of freshness and gives peace to the human mind. We the girls from grade 5 are here to perform a flower dance and hope you will love and enjoy it. Thank you.
Jhanki back to the stage. So for this, let's welcome another performance with grade 4 on their song Chuna Hai Aasman. I request all the parents to give a huge round of applause. Respected Chief Guest, Principal, Honorable Teachers, Parents, and my dear brothers and sisters, good afternoon everyone. We Class 4 students heartily welcome you all, and we are very happy and feel extremely delighted for being able to perform a dance in front of you all. The song of our dance is Chuna Hai Aasman. Thank you. आदरणीय प्रमुख अतिथि प्रधान अध्यापक सामान्य शिक्षक अभिभावक र मेरा प्यारा भाइ बहिनीहरू नमस्ते सबैलाई। हामी कक्षा 4 का विद्यार्थीहरू तपाईं सबैलाई हार्दिक स्वागत गर्दछौं र तपाईं सबैको अगाडि आफ्नो नृत्य प्रदर्शन गर्न पाउँदा अत्यन्तै उत्साहित र खुसी छौं। हाम्रो नृत्यको गीत छुना है आसमान हो। धन्यवाद। Respected Chief Guest, Principal, Honorable Teachers, Parents, and my dear brothers and sisters. Good afternoon everyone. We Class 4 students heartily welcome to you all, and we are very happy and feel extremely delighted for being able to perform a dance in front of you all. The song of our dance is Chuna Hai Aasman. Thank you. छोटे से इरादे मंजिलों की राहों पे ख्वाबों को लेके चलना है इस तरह। होठों पे तराने हैं, हौसले दिखाने हैं, मिलना मिलेगा जो पल अब है मिला। छूना है अब हमें आसमां, आसमां, आसमां। छूना है हमें आसमां, आसमां, आसमां। छूना है अब हमें आसमां, आसमां, आसमां। छूना है हमें Coming up next, I would like to welcome students of grade 6 to perform their songs on Dreamers with some special props. So I would like to request ladies and gentlemen to give a huge round of applause. Look who we are the dreamers, we make it happen, guess we believe it. Look who we are the dreamers, we make it happen, cause we can see it. Let's do the one that keep the passion, respect, oh yeah. Let's do the one that can imagine, respect, oh yeah. Gather round now, look at me. Respect and love the only way. It really sparked up the show and proved that all dreams can come true. And now up next we have our little stars coming to dazzle us with their performance on Tare Zameen Par. तारे ज़मीन नमस्कार, शुभ दिन। यस कार्यक्रमका सभापति, विशेष अतिथि, आदरणीय अभिभावक, शिक्षक, प्रिन्सिपल र प्यारा विद्यार्थी साथीहरू, हजुरहरू सम्पूर्णलाई आजको यस कार्यक्रममा हृदयदेखि स्वागत छ। आफ्नो अमूल्य समय दिनुभएकोमा धन्यवाद। Today, we students of grade 7 are going to perform a dance. This performance shows that we should never give up in life and we must do our best. Please enjoy our performance. Thank you. कस के जूता कस के बेल्ट खोस के अंदर अपनी शर्ट मंजिल को चली सवारी कंधों पे जिम्मेदारी हाथ
में फाइल मन में दम, मीलों मील चलेंगे हम, हर मुश्किल से टकराएंगे, टस से मस ना होंगे हम। दुनिया का नारा जमे रहो, मंजिल का इशारा जमे रहो। ये सोते भी है टेंशन आगे रहने की है टेंशन, मेहनत इनको प्यारी है एकदम आज्ञाकारी है। दुनिया का नारा जमे रहो, मंजिल का इशारा जमे रहो। जब लाइफ हो आउट ऑफ कंट्रोल, होठों को करके गोल, होठों को करके गोल, सीटी बजा के बोल। लाइफ हो आउट ऑफ कंट्रोल, होठों को करके गोल, होठों को करके गोल, सीटी बजा के बोल। मुर्गी क्या जाने अंडे का क्या होगा, हर लाइफ मिलेगी या तवे पे फ्राई होगा, कोई न जाने अपना फ्यूचर क्या होगा। होठ घुमा सीढ़ी बजा के बोल भैया ऑरेंज मैन, अरे भैया ऑरेंज मैन, अरे चाचू ऑरेंज मैन, अरे भैया ऑरेंज मैन। Warm welcome to our respected chief guests, teachers, parents and all the other staffs. We are so happy and excited for your presence in here. We are so thankful for our principal ma'am and management team for the coordination of this dance. We are students of grade 8 and we are now going to dance on the song I Want to Say Thank You. We all hope you enjoy. Thanks. Every time I'm feeling down, you pick me up. Sing, oh, oh, oh. And when my heart is feeling emptied out, you fill my cup. Sing it out now. Oh, oh, oh. I just wanna say thank you for the way you love me. I wanna say thank you for the way you love me. I just wanna say thank you for the way you love me. I wanna say thank you, just wanna say thank you. Yeah! T-H-A-N-K-Y-O-U, thank you. Thank you. T-H-A-N-K-Y-O-U, thank you. Here we go, verse 2. I'm grateful for the way you've been a friend to me. Sing, oh, oh. And even in the deepest, darkest night, you help me see. Sing it out now. Oh, oh, oh. I just wanna say thank you for the way you love me. I wanna say thank you for the way you love me. I just wanna say thank you for the way you love me. I wanna say thank you, just wanna say thank you. T-H-A-N-K-Y-O-U, thank you. Thank you. T-H-A-N-K-Y-O-U, thank you. T-H-A-N-K-Y-O-U, thank you. Thank you. T-H-A-N-K-Y-O-U, thank you. For the joy that you give to me, for the way that you made me free, for my friends and my family, I just wanna say, for loving me from the start, for every beat, beat, beat of my heart, for everything you are. I just wanna say thank you for the way you love me. I wanna say thank you for the way you love me. I just wanna say thank you for the way you love me. I wanna say thank you, just wanna say thank you. T-H-A-N-K-Y-O-U, thank you. Thank you. T-H-A-N-K-Y-O-U, thank you. T-H-A-N-K-Y-O-U, thank you. Thank you. T-H-A-N-K-Y-O-U, thank you. For the joy that you give to me, for the way that you made me free, for my friends and my family, I just wanna say, for loving me from the start, for every beat, beat, beat of my heart, for everything you are. I just wanna say
Good afternoon. Respected principal, chairperson, special guest, dear parents, teachers and our seniors and juniors. We heartily welcome you in our special day. We express our gratitude to all our parents for your valuable time. Today we class 9 students are going to perform a dance in song Miss School Nahi Jana, so please enjoy the dance. Thank you. सुबह सुबह ये उठा देते हैं, मुझको फिर नहला देते हैं, पहना के यूनिफॉर्म ये जल्दी ब्रेकफास्ट करवा देते हैं। बात सुनो आज घर से बाहर पैर नहीं पाना मैं, आज जो भी हो जाए मम्मा स्कूल नहीं जाना मैं, आज जो भी हो जाए मम्मा स्कूल नहीं जाना मैं, हाँ हाँ स्कूल नहीं जाना मैं। देती है बिट पढ़ ले बस चिल्लाती है, होमवर्क न करके जाओ तो टीचर भी डांट लगाती है। मम्मी खेलने भी ना देती है, बिट पढ़ ले बस चिल्लाती है, होमवर्क न करके जाओ तो टीचर भी डांट लगाती है। बात सुनो मेरी सारे बुक्स को हाथ नहीं लाना मैं, आज जो भी हो जाए मम्मा स्कूल नहीं जाना मैं, आज जो भी हो जाए मम्मा स्कूल नहीं जाना मैं, हाँ हाँ स्कूल नहीं जाना मैं। सच्ची सेट बड़ी सिचुएशन, पहले स्कूल जाओ फिर ट्यूशन, संडे भी सांस ना लेने दे, हाय जान पे इतनी टेंशन। बेटे पढ़ लिख कर जाएगा, बड़ा आदमी बन जाएगा, माँ बाप का नाम तो रोशन वीन रांझे कर जाएगा। पापा आपकी बातों में फिर से नहीं आना मैं, आज जो भी हो जाए पापा स्कूल नहीं जाना मैं, आज जो भी हो जाए पापा स्कूल नहीं जाना मैं, हाँ हाँ स्कूल नहीं जाना मैं। Good afternoon, respected principal ma'am, chairman sir, chief guests, parents, teachers and dear juniors. We are the students of grade 10 performing in the song Nothing is Impossible, as nothing is impossible in this world to succeed. Ladies and gentlemen, hold your breath as you're about to witness an enthusiastic performances. Thank you. Through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Yeah.
सालो मरियम। सालोम युसेफ। मरियम, मलाई केही कुरा तिमीलाई भन्नु थियो। मरियम, मैले बचत गरेको छु र घर बनाउने योजना गरेको छु र म यो कुरा विश्वास गर्छु कि अब म परिवार चलाउन तयार छु। मैले हामी दुवैको बारेमा लामो समयदेखि सोचिरहेको छु र प्रार्थना गरिरहेको छु र यो कुरामा म निश्चित छु कि मेरो निर्णयमा परमेश्वर खुसी हुनुहुन्छ। मरियम, मैले तिम्रो आमा बुवासँग कुरा गरेको छु र उहाँहरू राजी हुनुहुन्छ र म अहिले तिमीलाई सोध्न चाहन्छु मरियम, के तिमी मेरो श्रीमती बन्नको लागि राजी छौ? हुन्छ, अवश्य युसेफ। यदि परमेश्वरले आशिष दिनुहुन्छ भने म राजी छु। हेरोदले यहुदियामा राज्य गर्थे। रोमी सरकारले उनलाई यहुदियाका राजा भन्ने उपाधि दिएको थियो। हेरोद एक क्रूर शासक थिए जसले कसैलाई पनि आफ्नो शासनको विरुद्धमा टिक्न दिँदैन थिए। आफ्नो सिंहासन सुरक्षित पार्नका लागि उनले आफ्नै श्रीमती र परिवारका विभिन्न सदस्यहरूलाई मृत्युदण्ड दिएका थिए। महाराज, पूर्वबाट यरुशलेममा केही ज्योतिषीहरू आएका छन् जसले नयाँ जन्मिन लागेको राजाको भविष्यवाणीको कुरा गर्दैछन्। भविष्यवाणी रे? महाराज, त्यो त केवल दन्ते कथा मात्रै हो। जसले आफ्नो महाराजलाई मान्न चाहँदैनन् त्यो मूर्खहरूको कुरा हो। त्यो मूर्खता रे? के हो मूर्खता भनेको? बरु यस्तो अगमबाणीलाई हल्का रूपमा लिनु नै मूर्खता हो। तिनीहरूले यो कुरामा विश्वास गर्छन् कि नयाँ जन्मिन लागेको राजा यहुदियामा जन्मिन्छ रे। कहाँ रे? यहुदियामा? हजुर, बेथलेहेममा। अगमवक्ताले यस प्रकारले लेखेका छन्, ए बेथलेहेम, यहुदा मुलुकको गाउँ, त कुनै किसिमले यहुदाका शासकहरूको बीचमा कुनै भन्दा पनि तुच्छ छैनस्, किनकि तबाट एकजना शासक निस्किआउनेछन् जसले मेरो मानिस इजरायलको हेरचाह गर्नेछन्। महाराज, केही सेनाहरू पठाएर त्यो नयाँ जन्मेको बालकलाई खोज्न पठाउनु पर्छ क्या? हुँदैन। त्यो कुराले झन् शङ्का उत्पन्न गराउनेछ र त्यो बालकलाई झन् हामी भेटाउनै सक्ने छैनौँ। जाऊ, बरु गएर त्यो ज्योतिषीहरूलाई बोलाएर यो महलमा लिएर आऊ। आकाशमा देखिएको ताराको निर्धारित समय थाहा पाउनका लागि हेरोदले ज्योतिषीहरूलाई गुप्तमै बोलाए। मैले यी अगमबाणीहरू वर्षौंदेखि अध्ययन गरिरहेको छु र त्यहाँ भनिएको छ कि बेथलेहेमबाट एउटा नयाँ शासकको जन्म हुनेछ। हो महाराज, हामीहरूले पनि अगमबाडी पढेका छौँ। यो चिन्हको लागि हामीहरूले आफ्नो जीवनकालभरि पर्खेका छौँ। हो, हामी सबैजना परमेश्वरबाट आउने त्यो राजाको पर्खाइमै छौँ। त्यो बालकको बारेमा तिमीहरूलाई के कुरा थाहा छ, सब मलाई भन। यदि हाम्रो हिसाब किताब ठिक छ भने बालकको जन्म हाम्रै जीवनकालमा हुनेछ। हाम्रै जीवनकालमा? जाऊ र राम्रोसँग गएर त्यो बालकलाई खोज र जब तिमीहरूले त्यसलाई भेट्टाउने छौ मलाई आएर खबर गर, ताकि म पनि गएर त्यो बालकलाई दण्डवत गर्न सकूँ। राजाको कुरा सुनेपछि ज्योतिषीहरू आफ्नो बाटो लागे र जुन तारा तिनीहरूले देखेका थिए त्यो तारा तिनीहरूको अघि अघि गयो, किनभने हाम्रा निम्ति एकजना बालकको जन्म भएको छ, हाम्रा निम्ति एकजना छोरो दिइएको छ, शासन उहाँको काँधमा हुनेछ। उहाँ अचम्मका सल्लाहकार, शक्तिशाली परमेश्वर, अनन्तका पिता, शान्तिका राजकुमार कहलाइनुहुनेछ। उहाँको शासन र शान्तिका वृद्धिको अन्त कहिले हुने छैन।
लाउँछन् मितेरी लाउँछन् हुर्के देउरा छालियाले वीर गाथा गाउँछन् साके लाएर मारुनीले मितेरी लाउँछन् मादल च्याब्रुङ्गा मिलिजुली गाउँछन् झुम्रानी सखी पैया कम्मार भाछन् घर हाम्रो नेपाला जात हजुर नेपाली घर हाम्रो नेपाला जात हजुर नेपाली जात जात छत्तीस वर्णको साझा फुलबारी अनेकतामा एकता नै हाम्रो चिनारी जात जात छत्तीस वर्णको साझा फुलबारी अनेकतामा एकता नै हाम्रो चिनारी हाम्रो चिनारी हाम्रो चिनारी भोजपुरी र मैथिलीले गौतम बुद्ध डाक्छन् तामाङ सेलो सेब्रु बस्दा हिमाल हाँस्छन् भोजपुरी र मैथिलीले गौतम बुद्ध डाक्छन् तामाङ सेलो सेब्रु बस्दा हिमाल हाँस्छन् घोडा टप्पा घाटो अनि सरठी खन्किँदा जोरदार तालीका साथ भाइ बहिनीहरूलाई हामी धन्यवाद टक्राउन चाहन्छौँ। Thank you very much for your wonderful performance, kids.
समृद्ध देश समृद्ध देश गणतान्त्रिक व्यवस्थामा फेरि यो परिवेश बन्छ बन्छ समृद्ध देश समृद्ध देश बाटो घाटो के थिएन नुन बोक्थ्यौं पहिले बाटो घाटो के थिएन नुन बोक्थ्यौं पहिले गाउँ गाउँमा मोटर पुग्यो सुख पायौं अहिले गाउँ गाउँमा मोटर पुग्यो सुख पायौं अहिले बन्छ बन्छ समृद्ध देश समृद्ध देश गणतान्त्रिक व्यवस्थामा फेरि यो परिवेश बन्छ बन्छ समृद्ध देश समृद्ध देश जंगलबाट ध्यालो ल्याउँथ्यो उज्यालोलाई पहिले जंगलबाट ध्यालो ल्याउँथ्यो उज्यालोलाई पहिले गाउँ सहर विद्युत बल्यो झिलिमिली अहिले गाउँ सहर विद्युत बल्यो झिलिमिली अहिले बन्छ बन्छ समृद्ध देश समृद्ध देश गणतान्त्रिक व्यवस्थामा फेरि यो परिवेश बन्छ बन्छ समृद्ध देश समृद्ध देश टुक्रे खेतीपाती गर्थे किसानहरू पहिले टुक्रे खेतीपाती गर्थे किसानहरू पहिले व्यावसायिक उत्पादनमा लागेका छन् अहिले व्यावसायिक उत्पादनमा लागेका छन् अहिले बन्छ बन्छ समृद्ध देश समृद्ध देश गणतान्त्रिक व्यवस्थामा फेरि यो परिवेश बन्छ बन्छ समृद्ध देश समृद्ध देश ज्वरो आउँदा सेता बोल्ने कहाँ पाउनु पहिले ज्वरो आउँदा सेता बोल्ने कहाँ पाउनु पहिले गाउँठाउँमा अस्पताल नै खोलिसके अहिले गाउँठाउँमा अस्पताल नै खोलिसके अहिले बन्छ बन्छ समृद्ध देश समृद्ध देश गणतान्त्रिक व्यवस्थामा फेरि यो परिवेश बन्छ बन्छ समृद्ध देश समृद्ध देश सामन्ती संस्कार थियो समाजमा पहिले सामन्ती संस्कार थियो समाजमा पहिले सांस्कृतिक रूपान्तरण अभियान हो अहिले सांस्कृतिक रूपान्तरण अभियान हो अहिले बन्छ बन्छ समृद्ध देश समृद्ध देश गणतान्त्रिक व्यवस्थामा फेरि यो परिवेश बन्छ बन्छ समृद्ध देश समृद्ध देश पुरानो व्यवस्थामा पाउनु दुःख पाए पुरानो व्यवस्थामा
सँगसँगै हो एउटा जातिको विश्वास गर्छ यसु राजा संसारमा पापीको जय आइला यसु राजा संसारमा पापिन बचाइ आइला यसु राजा संसारमा पापीको जय आइला यसु राजा संसारमा पापिन बचाइ आइला यसु राजा संसारमा विश्वास गर्न सकु जहन्नममा जीवन दिहाला विश्वास गर्न
Anytime I'm feeling down, you pick me up. Say, oh, P-H-A-N-K-Y-O-U, thank you. सुबह सुबह ये उठा देते हैं मुझको, फिर नहला देते हैं, पहना के यूनिफॉर्म ये जल्दी ब्रेकफास्ट करवा देते हैं। बात सुनो, आज घर से बाहर पैर नहीं पाना मैं, आज जो भी हो जाए मम्मा स्कूल नहीं जाना मैं। Nothing is impossible through you, blind eyes are open, strongholds are broken, I am living by faith. Nothing is impossible. Yeah. Nothing is impossible. साथमा हुनेछ उहाँ अचम्मका सल्लाहकार, शक्तिशाली परमेश्वर, अनन्तका पिता, शान्तिका राजकुमार कहलाइनु हुनेछ। Chairperson of our Sophia Residential English School to come on the stage and inspire us through his valuable word. It was a wonderful day today. We enjoyed a lot and we celebrate our Lord.